Акӏэ сыт жиӏэр? Вера в предопределение. Аллах еще до создания времени знал точное число тех, кто войдет в рай, и точное число тех, кто войдет в ад. Это количество не увеличится и не уменьшится. Акӏэ. Что же касается всех действий, совершенных людьми, Аллах знает все то, что они совершат. Каждому облечено то, для чего он был создан. Тэмэм. Дежым де Ат-Тахауи рахьимахуллах зыхыхьар къэдэр ӏуэхура, Аллаху Теалэм и ухыныгъэра, абы и ухыныгъэм узэрыфӏэмыкӏынура. Мыбы щыщ гуэр ипэкӏэ къыхэща, ара? Пщӏэжу щытмэ, ипэкӏэ къыхэща, мыбы щыщ гуэр иджыри къыхэщыну. Зэуэдэрэ зэбгрыдзауэ мыбы и гугъу ещӏ Ат-Тахауи рахьимахуллах. Зэрытщӏэщи, аль-къэдэрыр иманым и пкъыгъуэхэм ящыщ зыщ, ара? А хым ящыщ зы. А хыр иӏэ псынщӏэу зыгуэрым дигу. Я, иманым и рукнхэр. Алыхьым уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, бегъымбархэр уи фӏэщ хъун, къемэт махуэр. Нтӏэ, иужьу къыхэщыр аль-къэдырым и ӏуэхура, мис ар сытмикӏи иманым и пкъыгъуэхэм ящыщщ. Ар хьэдисым мис ауэдэ зэпкърыхауэ къокӏуэ. Къурӏэным щхьэхуэу Инна кулла шейин халакнаху бикъэдэр жери, дэ сыт иӏысри къэдэрым тещӏыхьауэ къэдгъэщӏащ жерикӏи мис ауэдэу щхьэхуэу къокӏуэ. Аращи, псори къэхъур Аллаху Теалэм иухам тету къэхъурэ зыри езыр-езыру къэхъум, зырикӏи хуамыгъэфэщауэ ипэкӏэ Аллаху Теалэм абы химыщӏыкӏауэ къэхъум. Иджы Аллаху Теалэм уи фӏэщ зэрыхъур нэгъэса хъун щхьэ щыуэ зэхедз жытӏэри жытӏауэ щыта, пщӏэжрэ? Мис а рубубия, улухия, иджыри сыт? Асма уа сыфат. Ахэр псори зэхэтын хуей. Мыбди ауэдэ дыдэу аль-къэдэрыр нэгъэсауэ уи фӏэщ щыхъур, аль-къэдэрыр къыбгурыӏуа щыхъур, ӏуэхугъуиплӏ зэхэту уи фӏэщ щыхъум и деж жаӏэ. Ара? ӏуэхугъуиплӏ зэхэту, зэтету уи фӏэщ щыхъум и деж. Ар сыт а ӏуэхугъуиплӏыр жыпӏэу щытмэ, япэ дыдэр мис мыбдей къыхэщара? Сыт мыбдей къыхэщар? Аллаху Теалэм ищӏэкӏ, тӏэ, ищӏэ. Де сыт жиӏар? Жэнэтым ихьэну бжыгъэри, жыхьэнэмэм ихьэну бжыгъэри Аллаху Теалэм ещӏэ. А бжыгъэм зыри хагъэхъуэнукъым, а бжыгъэм зыри хагъэщӏынукъым. Щӏэныгъэм и ӏуэхур къыхощ. Аращи, Аллаху Теалэм и къэдэр уи фӏэщ хъуну, япэ дыдэу пкъыгъуэ хэлъыр и щӏэныгъэр зиӏысми зэрынэсыра, псори абы къызэрыщӏиубыдэра. Къэхъуари, къэхъури, къэхъунри, къэмыхъуари, къэхъуатэмэ, къызэрыхъунур Аллаху Теалэм зэрищӏэр и фӏэщ хъун хуей, ар япэрей пкъыгъуэу щытщ. Абы и дэлилыр зи Къурӏэныр гъэнщӏащ абыкӏэ. Етӏуанэрейр а и щӏэныгъэр сыт? Ятхыжауэ щытщ. Ятхыжауэ, иригъэтхыжауэ щытщ. Ар зыдратхари Аллаухул Махьфуз жиӏэрэ Аллаху Теала япэ дыдэ къалэмыр къигъэщӏа иужькӏэ тхы жери щыжриӏэм, сыт стхынур жери къыщыщӏэупщӏэжым, къемэт махуэ хъухукӏэ къэхъунур тхы жерикӏи итхащ и псорикӏи. Аращи, етӏуанэрей пкъыгъуэр а тхынра, а тхыгъэра. Ещанэрейр Аллаху Теалэм и машиӏэра. Аллаху Теалэм мис а ищӏэр, иригъэтхар, итхар, ар къэхъуну зэриухара. Зэриухара. Икӏи Аллаху Теала зыгуэр хуеймэ къэхъуну, зыгуэр хуэмеймэ къэхъуну. Сыт иӏыс къэхъуми, ар Аллаху Теалэм и ӏэмыркӏэ къызэрыхъу. Псэуныгъэри, лӏэныгъэри, къулеягъэри, къулейсызагъэри, иманри, иманыншагъэри, псори Дэнэ къыздежьэр? Псори Аллаху Теалэм и лъабжьэм щӏэтщ, псори абы и ухыныгъэм хэтщ. Еплӏанэрейр? Мис а ищӏэр, иригъэтхар, иухар щыӏэну зэриухарэ, щыӏэну, къэхъуну зэриухарэ къызэригъэщӏарэ. Арикӏэ къэгъэщӏэн Аллаху Тэхьэлам сыт исри къигъэщӏащ жиӏэу итэ Къурӏэным. Сыт исри къыщигъэщӏакӏэ, абы сыт исрикӏи хеубыдэ. Мис ахэр зэхэту зэгъусэу уи фӏэщ хъууэ щытми, мис итӏанэ Аль-Къэдырыр уи фӏэщ хъуауэрэ Ат-Тахауи рахьимахуллах зэгъусэу ар къихьам, атӏэ зэм зы ӏыхьэм тепсэлъыхьам, дежым щӏэныгъэм нэхъ ипэӏуэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрым, нэхъ иужьыӏуэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрым тепсэлъыхьыну, ауэ зэхуэпхьэсыжмэ, мы ӏуэхугъуиплӏри къыхощ Ат-Тахауи рахьимахуллах и псалъэ. Мыкӏэ къэдырым хуэдэу цӏыхур нэхъ гуитӏщхьитӏ зыщӏ, абы ипкъ иткӏи нэхъ зэдауэ къызыхэкӏ ӏуэхугъуэ щыӏэу къыщӏэкӏын. Псоми зыгуэр хилъхьэну, псоми зыгуэр жаӏэну хэтщ. Цӏыхум къыгурыӏуэр щымащӏэм и дей нэхъыбэ жиӏэфын хуэдэу тогушхуэ. Ара? Езым ищӏэ мащӏэм трищӏыхьурэ нэхъыбэ жиӏэну хэтщ. Мис иджысту мис политикэм теухуауэ псори губзыгъэӏэ. Псоми зыгуэр жаӏэ. Псоми моду ящӏати, моду хъунут, моду ямыщӏами, моду хъунут жаӏэурэ тепсэлъыхьыфэ. Мыр мы ӏуэхугъуэр Аллаху Тэхьэлам щэхуу езым къызыхуигъэнэжахэм, Аллаху Тэхьэлам дэ къытхузэӏуимыхахэм ящыщ и пэжыпӏэ дыдэр. Зыгуэр къыдгуроӏуэ, ауэ нэхъыбэ къыдгурыӏуэ. Ази ар ауэдэу зэрыщытыр щытщӏэжкӏэ, тхузэфӏэкӏыр тщӏэжу ди пӏэ дисыжын хуейуэра. Дэ езым ди пщэ къыдалъхьар дгъэзащӏэу, къыдгурымыӏуэм дытемыпсэлъыхьу, къыдгурымыӏуэм теухуауэ дызэмыдауэу. Фӏы блэжьмэ, ӏуэхуфӏ блэжьмэ, жэнэтым укӏуэнущ, ӏуэху ӏей блэжьмэ, жыхьэнэмэм укӏуэнущ къыщыбжаӏакӏэ, нэгъуэщӏ сыт узыхуейр? Хьауэ, абы и пэкӏэ сэ стеухуауэ жаӏахэр зэхэзгъэкӏыну сыхуейщ жыпӏэу щыскӏэ, зэхэбгъэкӏыфыну. Зэхэбгъэкӏыфыну, зэхэбгъэкӏыу щытми, абы щхьэкӏэ уэ утеухуауэ жаӏамрэ унафэ ящӏамрэ зыри тещӏыхьа. Уэ Аллаху Тэхьэлам лей къуихыну, уэ темылъ къыптрилъхьэну, уэ умыщӏа пщӏауэ къыптралъхьэ, абыкӏэ жыхьэнэмэм уагъэкӏуэну. Атӏэ сыт пщӏамкӏэ узэрыкӏуэнур? Пейгъэмбарым алейхи ссалату уэсселам мис ауэдэу дэтхэнэ зыми и жыхьэнэмэр ирехъу, жэнэт ирехъу, и тӏысыпӏэр ятхауэ, зэгъэзэхуауэ, зэхэхауэ щыт. Къащыжриӏэм дэ ауэдэу щыщыткӏэ сыт дэ ӏуэху щӏэтщӏэжынур икӏи сыт дэ зыгуэр щӏэдлэжьыжынури щыжаӏэм, хьэуэ. Ар ауэдэу къызгурывмыгъаӏуэ, дэтхэнэ зыри къызыхуигъэщӏам, къызыхуигъэщӏар псынщӏэ Алыхьым щищӏынущ, жиӏа. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, жэнэтым укъыхуигъэщӏамэ, жэнэт лэжьыгъэ блэжьу екӏуэкӏыну, жыхьэнэмым укъыхуигъэщӏамэ, жыхьэнэмэ лэжьыгъэ, абы кӏуэнухэм я лэжьыгъэ блэжьу екӏуэкӏыну. Мис апхуэдэ гуэр блэжьу щытмэ, абы ещхьу ар нэщэнэ хуэхъуу ара, уэ жэнэт ӏыхьлы узэрыхъунум е жыхьэнэмэ ӏыхьлы узэрыхъунум, ауэ нэщэнэ къудейуэра нэхъыбэ. Нэщэнэ сыт? А? А, нэщэнэ сыт? Уи щхьэ щӏэгупсыкӏыу щхьэ ущыс? Къыщыбгурымыӏуэкӏэ къыщӏэупщӏэ. Мыбы и ӏуэхур иужькӏи нэхъ зэпкърытхыну Алыхьым жиӏэмэ, ауэ зэрыжысӏауэ мыбы дэ цӏыхур тепсэлъыхьыну тфӏэфӏщ. Сэ Аллаху Тэхьэлам жэнэт ӏыхьлы сыхъуну иухамэ, сыхъуну, нэгъуэщӏу иухамэ, ауэдэу сыхъунущ жиӏэу, ауэдэу жызыӏэ щыӏэ. Ауэ ауэдэ цӏыхур тӏэкӏу нэхъ зэбгъэгупсысыжын папщӏэ и нэм къыщӏэуэ гуэр махуэ къэс езыр зыхэт ӏуэхугъуэ гуэркӏэ къыгурыбгъэӏуэн хуей ар. Цӏыхур псалъэм и хьэтыркӏэ мылъку теухуауэ, унагъуэр пӏын зыхуей хуэгъэзэн теухуауэ Аллаху Тэхьэлам иухамэ къахьынущ ар. Нобэ лы къытхуахьыну, нобэ щӏакхъуи къытхуахьынущ жиӏэу. Унэм щӏэсу щытмэ, дауэ къращӏэнур абы? Куэдрэ щӏагъэсыну апхуэдэм? Аллаху Теалэм иухамэ къытхуэхьынущ ар жиӏэу щысу щытмэ, дауэ абы къращӏэну? ӏэщ пэтрэ, псэущхьэ пэтрэ къыгуроӏуэ а ӏуэхугъуэр, ара? Къыгуроӏуэ, пщэдджыжьым нэху я нэ къызэрытрахыу докӏхэри, зыгуэр къызэрырахьэлӏэн ӏуэху зэрахуэ. Цӏыхум дэ ауэдэхьэ жиӏэн хуей ауэдэ делагъэ. Нэхъыбэжу ар къызэрыгурыӏуэнур абы цӏыхум зыгуэр къыщыщыщӏам и дей. Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэр къытраха, зыгуэр къыфӏадыгъуа. Ауэдэм и дей тӏысыт жраӏэр Алыхьым иухат ауэдэ жиӏэу. Хьэмэрэ къилъыхъуэрэ, щӏэупщӏэрэ, хэту пӏэрэ, нэгъуэщӏу пӏэрэ, дауэду пӏэрэ жиӏэурэ куэд зригъэзахуэӏэ. Зригъэзахуэ куэд. Щӏызэригъэзахуэр сыт? Алыхьым иухати, ядыгъуащ жиӏэу щхьэ мытӏысыжрэ. Щӏызэригъэзахуэр ар къыгурыӏуэрера, ар езым занщӏэу къылъоӏэсрера, модрей къылъымыӏэсын и гугъум зэуэду мэгупсысрера. Ахьлу суннэ уал джамаам аль-къэдэр ӏуэхур къазэрыгурыӏуэмкӏэ ӏуэхум убгъэдыхьу щытмэ, къыбгурымыӏуэн зыри хэлъкъым, ущӏэдэуэни, ущӏэныкъуэкъуэни ӏуэхум хэлъ. Ущӏэныкъуэкъуэнур аль-джабрие жыхуаӏэхэм я еплъыкӏэ гуэр уиӏэу щытмэ. Аль-джабрие сыт? Аль-джабрие цӏыхур зыми хуитыххэкъым, атӏэ жьым кърихьэкӏ тхылъымпӏэм хуэдэу, бжьэхуцым хуэдэу, мис апхуэдэу дунейм тетурэ жаӏэ абы. Ауэдэу жытӏэкъым дэ, дэ диӏэкъым ауэдэ фӏэщхъуныгъэ. Дэ Аллаху Теалэм псори иухащ жытӏэми, цӏыхуми и хэдэну ӏэмал гуэр кърита, ауэ и хэдэныгъэри Аллаху Теалэм и ухыныгъэм и кӏуэцӏым итщ. Мис ар абы и кӏуэцӏым зэритыжыр къыдгурымыӏуэура дэ. Ауэ дэ зыгуэр тщӏэмэ, щӏэтщӏэр къыдгурыӏуэжу дощӏэжрэ, зыгуэрым дыхигъэзыхьурэ нэмэз дигъэщӏрэ, е зыгуэрым дыхигъэзыхьурэ мыхъумыщӏагъэ дигъэлэжьрэ. Хьэуэ, езым дэ езым дыхуейуэ долэжь. Дэ дыхуейуэ щыдлэжькӏэ абы и жэуап тхьыжыну, абы и фӏыгъуэри тлъагъужыну Алыхьым жиӏэщ. Нтӏэ, Аллаху Теалэм ауэдэу щхьэ игъэпщкӏуа ӏуэхугъуэр, къэдэрым и ӏуэхур. Къытхузэӏуихым дэ. Дауэ феплърэ а ӏуэхур? Щэху щхьэ ищӏауэ пӏэрэ Аллаху Теалэм и ӏуэхур зэрыхъунур? Дигъэунэхун щхьэ дауэдэу? А? Цӏыхум и ӏуэху зэрыхъуну дыдэр ищӏэу щытатэмэ. Мис а нетӏэ жытӏар пэж дыдэу къыщыщӏынут ара цӏыхум. Жыхьэнэмауэ жыхьэнэмэ ӏыхьлы ухъунущ жаӏэу цӏыхум къыжраӏатэмэ. Аллаху Теалэм и дей къикӏыу ауэдэ хъыбар къылъэӏэсатэмэ. Зыгуэр хуеижынут ар. Зыгуэр ищӏэжынут абы. Зыри хуеижынут ар. Мыдрейр-щэ? Уэ жэнэт ӏыхьлы ухъуну къыжраӏатэмэ, лӏо ищӏэнут абы. Лъакъуэ щӏигъэжыну щысынут ара? Ауэдэкӏэ гъащӏэр гъащӏэ хъуну, дунейр дуней хъуну, цӏыхури цӏыху хъуну. Цӏыхур цӏыху хъун щхьэкӏэ ӏуэху щыӏэн хуей, лэжьыгъэ щыӏэн хуей, дунейри щыӏэн щхьэкӏэ лэжьыгъэ щыӏэн хуей. Аращи, ахэр псори гъэпщкӏуауэ Аллаху Теалэм ищӏам, дунейр щигъэӏэн папщӏэ, дунейр псэун папщӏэ. Къемэт махуэ хъухукӏэ мис апхуэдэу зэтехъукӏыурэ лэжьыгъэхэр щыӏэн папщӏэ. Цӏыхум ӏуэхуфӏ илэжьмэ, ӏуэхуфӏ илэжьам теухуауэ занщӏэу жэнэтыр къилэжьу щытатэмэ, абы ар дыдэрат къыщыщӏынур. Сэ злэжьащи, къэзлэжьынущ жиӏэнут. Ауэ блэжьа пэтрэ, ӏуэхуфӏ блэжьа пэтрэ, иджырикӏи къыумылэжьынкӏэри хъуну, ара? Жэнэтыр къыумылэжьынкӏэри хъуну. Ар щэху ищӏа Алыхь Тэхьэлам, уэ уи ӏуэхур гугъэмрэ шынагъэмрэ я зэхуакум дэту упсэун папщӏэ. Лъэныкъуэкӏэ ӏуэхуфӏ блэжьащи, жэнэтыр Алыхьым жиӏэмэ къысхуигъэфэщэнщ жыбоӏэ, ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи ӏуэхуфӏ злэжьа щхьэкӏэ къысхуамыгъэфэщэнкӏэ хъуну, ар къабыл хъуауэ пӏэрэ, мыхъуауэ пӏэрэ жыпӏэу, мис абы уигъэгузавэу упсэун папщӏэ. Аитӏум я зэхуакум удэмыту уэ цӏыху къыпхэкӏыну, цӏыхур шынагъэрэ гугъэрэ я зэхуакум дэту щытын хуей цӏыху нэгъэса къыхэкӏын папщӏэ. Цӏыхум сэ злэжьати, сщӏаӏым, къызатаӏым жиӏэр. Ар мы дуней ӏуэхугъуэ гуэрым иригъапщэу щытмэ, абыи къыгурыӏуэфынущ. Цӏыхур псалъэм и хьэтыркӏэ лэжьыгъэ гуэрым, ӏэнатӏэ гуэрым пэрыт. Егугъуу елӏалӏэу пэрыт. Щыгугъыу адэкӏэ драгъэкӏуэтеину, нэгъуэщӏ лэжьыгъэ гуэр къыхуагъэфэщэну. Ауэдизу егугъуа пэтрэ къыхуагъэфащэ, нэгъуэщӏ зыгуэрым хуагъэфащэ, абы нэ нэхъ нэхъ мащӏэ гуэр зыщӏа гуэр. Лӏо ауэдэу къыщӏэхъур. А? Аллахьым иухати къыхуагъэфэщакъым жыпӏэ. Ар къыщӏэхъум щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэ, ауэ дэ мыбы нэхъ ещхьу пхужыӏэнухэм ящыщ зы цӏыхум езым хуэфащэу къыщыхъу, ауэ модрейхэм къыхуамыгъэфащэ. Езым хузэфӏэкӏыну къыщыхъу, ауэ модрейхэм ялъагъу абы зэрыхузэфӏэмыкӏынур. Уэ пхузэфӏэкӏынур мыращи, мыбыкӏэ укӏуэнущ, жаӏэу. Модрейр нэгъуэщӏыпӏэкӏэ ягъакӏуэ. Я, иджыри адэкӏэ тӏэкӏу къытхуеджэ. Последние дела, которые человек совершает в конце этой жизни, показатель его судьбы. Те, кто считает... А, куэд Уэл-а'малу бил-хъэуатим, жиӏэ Тӏэхьауи рахьимэхуллахь. ӏуэхухэр, лэжьыгъэхэр зэлъытар кӏэух абы яхуэхъуаращ. Кӏэух яхуэхъуаращ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, иужь дыдэм блэжьыжарэ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэ уимыхьэж ипэкӏэ блэжьа ӏуэхугъуэрэ зытращӏыхьынур. Зытращӏыхьынур. Аращи, цӏыхум и гъащӏэр нэмэзкӏэрэ, нэщӏкӏэрэ, зикркӏэрэ, сэдэкъэкӏэрэ игъакӏуэу лӏэныгъэм ипэкӏэ нэгъуэщӏ лэжьыгъэ гуэр илэжьыжу щытмэ, лӏо абы и натӏэ хъунур? Жыхьэнэмэра. Абы и пхэнжу и гъащӏэр мыхъумыщӏу, хьэбыршыбыру ирихьэкӏрэ лӏэн ипэкӏэ фӏы илэжьыжауэ щытмэ, жэнэтра. Ара къикӏыр? Ара хьэдисми къыхэщыр цӏыхур мыпхуэдэу къагъащӏэри, иужькӏэ жэнэтым кӏуэну цӏыхухэм я лэжьыгъэ илэжьым илэжьрэ жэнэтым кӏуэнумрэ жэнэтымрэ езымрэ я зэхуакум зы ӏэблэ хуэдиз фӏэкӏа къыщымынэжам и дей Аллаху Тэхьэлам абы теухуауэ иухар япэ къощыжри икӏи къыхохьэж ӏуэхуми, Жыхьэнэмэм зыгъэкӏуэн лэжьыгъэ елэжьри жыхьэнэмэ ӏыхьлы мэхъу жери. Ауэдэ дыдэу жэнэт ӏыхьлым теухуауэ жеӏэ. Аращи, кӏэух цӏыхум хуэхъурэ псори зэлъытэжар, ауэдэу щыщыткӏэ цӏыхур гузэвэн хуей, дауэдизу ӏуэхуфӏ сымылэжьами, дауэдизу диным сыпэрымытами, пщэдей си ӏуэхур зэрыхъунур сщӏэкъым, си ӏуэхум кӏэух хуэхъунур сщӏэкъым жиӏэу, дэмыпсэлъейуэ, нэгъуэщӏхэри ауан имыщӏу, нэгъуэщӏхэми ящӏэмынакӏэу мис апхуэдэу псэун хуей. Армырамэ, уи натӏэ зыгуэр къригъэкӏуэнкӏэ хъун Аллахь Тэхьэлам умыщӏэхыу. Нэхъыбэрэ лъэӏуэн хуей, я мукъэллибэл къулуб, сэббит къэлби аля диник, жиӏэ дуамкӏэ, я Аллахь, си гур диным быдэу тегъэт, си лъэр быдэу тегъэт жиӏэр. Абы къикӏыр, мис абы сыри хеубыдэ, лӏэныгъэм ипэ е лӏэныгъэм и дей сызэтеӏыгъэ жиӏэр. Мис а Юсуф алейхи сэлам и нэгъуэщӏхэми я хъыбархэм къыхощыж, Тэуэффэни муслимэн жиӏэу. Сыт къикӏыр? Муслъымэну сыгъэлӏэж жиӏэу. Муслъымэну сыгъэлӏэж. Ауэ, ауэ, нэхъыбэ къэхъур сыт? Зи кӏэухыр дахэ хъур хэт? Зи гъащӏэр дахэу езыхьэкӏами и кӏэухыр дахэ мэхъу. Зи гъащӏэр ӏейуэ езыхьэкӏами и кӏэухыр ӏей мэхъу. Ара нэхъыбэу къэхъур. Нэгъуэщӏ зыгуэр къэхъуу плъагъурэ? Къыщӏэхъум а и гъащӏэ екӏуэкӏам и щхьэусыгъуэ гуэр щыӏащи ара? Ари хьэдисым къыхощ. Цӏыхум уеплъамэ, жэнэтым зыгъэкӏуэн лэжьыгъэ илэжьу, уеплъамэ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ ар къабзэу абы имылэжьу. Аращи, зыгуэрым и кӏэухыр ӏей хъуауэ плъагъуу щытмэ, абы ипэкӏэ цӏыхуфӏу псэуауэ щытауэ, ар уэ къыпщыхъурат ар цӏыхуфӏу. Адэкӏэ къеджэт. Те, кто счастлив, счастливы по предопределению Аллаха, а те, кто несчастен, несчастны по предопределению Аллаха. Насыпри насыпыншагъэри Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэм хэтщ жиӏэурэ нэгъуэщӏыпӏэ къикӏ, нэгъуэщӏ гуэрым тещӏыхьа цӏыхур насыпыфӏэ хъууэ щытмэ, Ар Аллаху Теала насыпыфӏэ ищӏащи насыпыфӏэ. Насыпыншэ хъумэ, ар Аллаху Теала насыпыншэ ищӏащи насыпыншэ. Ауэ насыпыфӏэри хэт? Насыпыншэри хэт? Насыпыфӏэр хэт иджыпсту къалъытэ насыпыфӏэу? Мылъку зыбгъэдэлъ, итӏанэ хэт? Къулыкъу зиӏэ, итӏанэ хэт? Спортсменхэрщ, итӏанэ хэт? Узыншагъэ зиӏэ. Иджыри хэт? Ахэр псори уиӏэрэ? Зи бынунагъуэр диным щӏапӏыкӏар. Мис а фэ жыфӏахэр псори цӏыхум иӏэрэ и кӏэухыр жыхьэнэмэ хъууэ щытмэ, ар насыпыфӏэ. Абы щыщ зыри имыӏэу и кӏэухыр жэнэт хъууэ щытмэ, ар насыпыншэ. Аращи, насыпыфӏэри насыпыншэри зи кӏэухыр дахэ хъунура. Зи кӏэухыр дахэ хъунура, Къурӏэным апхуэдэ дыдэу итщ. Насыпыншэхэр мис мыуэдэу жыхьэнэмым ирашэлӏэнущ. Насыпыфӏэхэр мис мыуэдэу жэнэтым ирашэлӏэнущ, икӏи мис апхуэдэу къыхощ. Ауэ гъэщӏэгъуэнращи, а насыпыр ахърэтым и закъуэкъым, атӏэ дунеягъэкӏи муслъымэныр насыпыфӏэ. Ара? Дунеягъэкӏи муслъымэныр насыпыфӏэ. Мыдрей ӏиманыншэр дунеягъэкӏи ахърэткӏи насыпыншэ. Ахэр псори зэпыщӏэжа. Иджы мы Аль-Къэдырым, мыри абы щыщщ дэ Аль-Къэдырым и ӏуэхуми, ар иджырикӏи нэхъ зэпкърихыу къэкӏуэну. Нобэкӏэ абдежым дей дыкъыщытеувыӏэн, зэхэтхами и сэбэп Алыхьым къригъэкӏ. Фызыщӏэупщӏэн гуэр щыӏэу щытмэ, фыщӏэупщӏэ. Зыгуэр щыӏэ? Ари Алыхьым жиӏэмэ къэкӏуэнухэм ящыщщ дауикӏ кӏэщӏу. Аллаху Теала зыгуэр иухамэ, Лэухьул Махфузым иратхамэ, абы зихъуэжынукъым, ара? Мыдкӏэ зызыхъуэжыр сыт? Дэ къыдгурыӏуэ, дэ къыдгурыӏуэм теухуауэ цӏыхум щхьэусыгъуэ гуэр илэжьу щытмэ, абы теухуауэ зихъуэжу и гъащӏэр йокӏуэкӏ. Ара? Зыгуэр хисэмэ, къокӏ, къишэмэ, сабий къыхуохъу. Мис апхуэдэрэ щхьэусыгъуэкӏэ зэхэту ищӏа Алыхь Теалэм. Мис а дуар иджы ауэдэ дыдэурэ щхьэусыгъуэхэм ящыщурэ цӏыхум зыгуэр къехъулӏэныр е зыгуэрым щыхъума хъуныр. Ара ауэдэу щӏыжиӏэр дуам дытригъэгушхуэу дуа щӏыным нэхъ дыкъыхуриджэу алейхи сэлату уэсселам жиӏэурэ. Сыт хуэдэ лэжьыгъэми мы дунеягъэм теухуауэ блэжьу щытмэ, зыгуэр къызэрыхъум хуэдэ къэпсуи дуа пщӏыми, ауэдэ дыдэу къэхъуу, мис ауэдэу ищӏази, а дуам дыкъыхуриджэурэ. Нэгъуэщӏ сыт? Фӏы илэжьурэ илэжьурэ и кӏэухыр ӏей илэжьыжри жыхьэнмэ макӏуэ жыпӏа. Иджы зэман гуэр дэкӏа иужькӏэ къыхэкӏыжыну щыту Ар насыпыншэ дыдэ хъуну Алыхьым иухамэ, къыхэкӏыжыну. Ауэ иман гуэр бгъэдэлъу щытмэ, къыхэкӏыжыну. А хьэдисым тӏури къиубыдынкӏэри хъун абы. Цӏыхуитӏри хиубыду. Къыхэкӏыжырикӏи, къыхэмыкӏыжырикӏи. والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.